printemps est revenu. La nature sort de son long sommeil. Les arbres s'étirent vers le ciel. Les chenilles, les coccinelles et les papillons reprennent goût à la vie. Les oiseaux babillent et les fleurs agitent leurs clochettes blanches. Et au royaume des ours, où se passe notre histoire, le printemps apporte la plus joyeuse des nouvelles. Oyez, mes amis, la nouvelle! Un prince nous est né! Quoi? Un prince, oui. Est-ce bien entendu? Oh, ça alors, t'as un petit coin, prince! Un prince, la reine a donné naissance à un fils, ça! Gloire! Gloire! Allons-y! Oh! Attends-moi! Ah, je vais voir! Fait. Attends un peu, on doit d'abord avertir le vieux ou il sera fâché, Pinch! Oh! Ah, j'ai mal à mon pif! Vous pouvez pas regarder, vous mettez vos pieds à... Ok! La nouvelle est-elle exacte? Oui, maître! La reine a mis au monde un petit prince! Gloire à sa majesté! Gloire à sa majesté! J'ai pas dit ça, maître! Excusez-moi, j'ai rien dit du tout! Ferme-la! Cette naissance contrecarre nos plans! Le prince ne devra jamais être roi! Le roi, ce sera moi, tu comprends? Nul autre que moi! Je comprends, maître! Parle, parle bien! Oui. Égare à tes dents! Silence, ça n'a pas un peu de respect pour moi, votre vétéran! Majesté, notre souveraine bien-aimée! T'aurais dû les attacher, t'es pas prudent! C'est le moment de te taire, petit misérable! Majesté, permettez-moi de vous offrir toutes mes sincères félicitations pour la naissance de celui que nous attendions! Que nous attendions depuis si longtemps et qui coble tous vos sujets. Il a drôlement bien parlé. Je suis sensible à toutes ces bonnes paroles et je te remercie. Oui, prince héritier majesté, ne vous fera-t-il pas l'honneur de nous accorder une audience? Oh, le voilà, notre prince, qu'il est beau, bien malgré son jeune âge, que le royaume aura un bon maître. Oh, quel excuse celui-là, je te jure. Voilà la façon qu'il a de marcher, quelle élégance, quelle race! Bah, quelle façon de marcher, tu blagues? On dirait qu'il tient à peine sur ses quatre pattes. Oh, il a su! Oh, ça, un panda. Mais comment se fait-il que ce soit un panda? Il est né comme ça. Moi, je le trouve très mignon, ce bébé panda. Notre prince héritier est un panda, voilà une drôle de surprise. Dis quelques mots à tes fidèles sujets, Long Long. Salut! Oh, il a l'air sorti d'un dessin animé. Et pour de vrai? Silence, garde-moi, silence! C'est un ours de dessin animé! Qu'est-ce que c'est que cet ours-là? Il en a une drôle d'allure, notre prince. Il n'y a pas de quoi rire. C'est un scandale. Il est écrit dans les lois du royaume que notre roi doit être un ours à pelage brun ou à pelage blanc. Celui-là est disqualifié. Il ne peut pas être candidat. De quelle loi parles-tu ainsi? Si tu recommences, moi je te ferai vraiment la poussière. Viens ici, toi. D'ailleurs, ta place n'est pas ici, malheureux, impolitué. Personne ne veut toi, personne ne t'aime pas, toi. Qu'est-ce que tu crois, minable? Tu fais pas le poids. Ça, c'est ce que tu penses, je te prouve le contraire, voyez. Personne ne t'a dit qu'on ne doit pas s'attaquer à plus faible que soi, là. Lâche-le tout de suite, tu m'entends? Lonlon est mon enfant et je l'aime. Mais si l'un de vous veut se plaindre de mon fils, qu'il n'hésite pas à parler. Ben alors, qu'est-ce que vous attendez, parler? Non, pas aujourd'hui. Hein? Fils, j'ai confiance en toi. Tu deviendras un grand roi. Tu suivras l'exemple de ton père qui fut le roi des pandas, le plus sage et le plus juste qui ait jamais régné. Oui,
années ont passé. Et au rythme des saisons, le prince Nonlon a grandi. Mais ni les feuilles rousses de l'automne, ni les flocons de neige tourbillonnants, ni les fleurs qui s'ouvrent sur le printemps, ne voient le prince devenir digne de ce qu'on attend de lui. Aïe ! Oh, Bobo, maman ! Quel maladroit, ce prince ! Tu ne seras jamais bon à rien ! Panda le pantin ! Quel idiot ! Oh, j'en ai marre de tes jeux ! Hey, tu viens jouer avec nous ? Viens, on va t'apprendre, tu veux, c'est drôle ! Ouais, mais je sais pas très bien nager, moi j'ai peur. Oh, t'en fais pas. C'est facile, et puis on vient avec toi. Allez hop, à la flotte. Ah, un truc, la noire, s'il vous plaît. Un truc, la noire. C'est une vraie vie noire, il n'y a pas 3 cm d'eau, et t'as les fesses qui touchent le fond. Oh. Hein, c'est pas vrai, il se foirait quand on verra dans celui-là. Oh, maman. Comment peux-tu être aussi peu dégourdi, mon pauvre petit Lonlon? Tu ne sais rien faire de bien. Tout le monde se moque de toi. Je me désole de te voir si incapable. Oh, excuse-moi. Hein, c'est vraiment embêtant. On va te soumettre à un tas d'épreuves pour voir si tu possèdes bien les mérites que le peuple demande à son souverain. Tu n'as ni la force ni le courage indispensable. Comment feras-tu? J'y arriverai jamais, mais il est même inutile que j'essaie. Mais si, quand on veut, rien n'est impossible. On t'aidera si tu veux. Je suis certain que tu feras tes preuves. Tu n'auras qu'à suivre notre exemple. Allez, en avant. Tanche, j'ai peur qu'on perde notre temps. Enfin, oh, faisons un peu de gymnastique pour se dérouiller. Oh, voilà. Regarde, tiens, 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 prends ton élan et hop, il saute. Hop. Allez, à toi maintenant, et garde les yeux ouverts, hein. Oh, quel maladroit! Oh, peut-être que les haltères te réussiront mieux. Allez, montre-nous ce que tu sais faire. Je vais y arriver, ça y est presque. Encore un effort, Lolo, vas-y. Oui, les bras en l'air. Ouais, c'est bien, on décoche tout, on dit nu. C'est bien la première fois qu'il réussit quelque chose. Oh, ouais, vous êtes cassés, les copains? Hé, hey, parlez-moi. Oh. J'en ai bien marré le jour des épreuves. Je crois comprendre qu'il faudra que je me marre aussi, alors. Oh, jamais je passerai les épreuves, je vais être calé. Moi, remonter cette cascade, mais c'est impossible. Si tu parviens à remonter la cascade, tu auras passé l'épreuve la plus difficile et tu auras montré que tu es digne d'être roi. Si tu le veux, tu peux le faire, mon fils. Prouve à notre peuple que tu en es capable. Allez, courage, mon vieux. Je parie ma moustache droite qu'il y arrivera. Ouais. Ouais, vas-y, continue. Cramponne-toi. Si moi qui ai plus d'un tour dans mon sac, je ne peux pas remonter cette cascade, un simple panda n'a aucune chance. Pense à la couronne. T'arrêtes pas, quoi? Mais qu'est-ce que tu attends? Perds pas de temps, bon Dieu! Allez!
Quel crétin serait arrivé à grimper jusque-là, mais le plus dur reste à faire. Allez, n'aie pas peur, c'est jamais que de l'eau. Et regarde où tu mets les pieds, et lance-toi. C'est pas possible de sauter jusque là-bas, j'y arriverai jamais. Bien joué. Alex, je lâche. Oh, je lâche. Alex, maman, j'ai peur. Oh, non, non, j'ai peur, je peux pas. Ah, mon Dieu. Mon fils, tu as, et tu le sais, échoué à la dernière des épreuves. Et malheureusement, maintenant, il faut que tu quittes le royaume. Quoi? Tu dois partir, c'est la loi. Oh, mais pourquoi? Pitié, majesté, je sais bien que telle est la loi, mais faites une exception dans son cas. Regardez-le, il est encore si jeune et sans défense. Soyez indulgence, majesté, gardez-le. Mon devoir est de faire régner la justice dans mon royaume et de veiller à ce que la loi s'applique à tout le monde. Lon-Lon doit partir. Il est expatrié. Soit il est fable. Notre contrôle, il vous risque un obstacle, mon maître, c'est la reine. Et dans le cas où, par malheur, sa majesté viendrait à disparaître, ce serait vous, le roi. Pas de bêtises, petit imbécile. Même si nous nous débarrassons de cette maudite reine, elle ne pourrait régner tant que Lon-Lon est en vie. Hein? Tu vas suivre la piste du prince. Hein? Et tu vas le tuer. Ah non, je pourrais pas. Alors, piquez-le. Je veux que tu tues Lon-Lon, c'est un ordre. Je compte sur toi. Mais petit, moche, bête et peureux, mais tu as plus d'un tour dans ton sac. Ça c'est vrai, j'ai pas été à l'école, mais je sais pas mal de choses, je peux prendre n'importe quelle forme, moi. Alors, qu'est-ce que tu veux de ça, mon maître? Dépêche-toi de faire ce que je t'ai ordonné. Lon-Lon. C'est toi. Reste où tu es, Lon-Lon. N'approche pas. Oh, maman. Je voudrais te serrer dans mes bras, mais hélas, je n'en ai pas le droit. Tu comprends, mon enfant? Je t'en prie. Sois courageux et ne pleure pas. C'est indigne d'un prince. Les voyages forment la jeunesse et le caractère. C'est pourquoi je t'impose ce douloureux exil. Quand tu auras acquis force et sagesse, tu reviendras. C'est dur, je le sais, mais c'est pour ton bien que je te renvoie. Tu comprends? J'ai autant de peine que toi. Mais le prince qui va régner sur le pays ne peut pas être un faible. Tu crois? Ça y est, je commence à comprendre, maman. Alors pars maintenant. Je vais rester là jusqu'à ce que tu aies disparu à mon regard.
Adieu. N'attrape pas de mauvais rhume, ne fais pas pipi dans ta culotte et ne mange pas trop de miel. J'ai eu aussi peur. Il y a sûrement des fantômes dans cette forêt. Si j'avais reçu, j'aurais pas venu. On dirait qu'il y a quelqu'un. Oh là là, vous dites où il est? Bon, j'entends marcher, mais pourtant, je vois personne. T'as pas peur des chauves-souris, toi? Non, je crois pas. Pourquoi t'as peur? Hein, j'ai jamais peur de rien, moi. Hein, je suis pas une poule mouillée. Le panda, moi. Oh là là, dis donc, c'est pas gentil de me dire ça. Qu'est-ce que tu fais dans la forêt en pleine nuit, hein? Quoi? Il me demande ce que je fais dans la forêt. Mais écoute, c'est moi le plus vieux et tu le sais, le plus sage. Alors comment tu peux te débrouiller si je suis pas là pour t'aider? Hein, c'est pour ça que j'ai suivi. Parce que tu peux pas voyager sans garde du corps et tu te perdrais. Et c'est toi qui feras mon garde du corps? Mon courage est immense. Je t'occupe plus d'une semelle et je te protégerai. Maintenant, je suis là, tu ne risques rien. Oh, c'est... Oh, t'as vu cet affreux lézard là? Oh. Qu'est-ce que tu fais? T'es à la traîne, alors coupe-toi un peu, je t'attends. Oh, allez, marche. Une, deux, une, deux. Moi, je suis jamais fatigué, moi. Jamais je mets un pied devant l'autre et je marche. Alors fais comme moi. Ça, c'est confortable. Oh, t'es lourd pour ta taille. Fais surtout pas de zigzag. Si tu marches pas toujours tout droit, quand tu voudras revenir, ben tu trouveras plus ton chemin. Non, je
Pas comment on va arriver à sortir de là, hein. Je peux plus marcher, moi j'ai l'estomac dans les talons, ça me gêne. Quand est-ce qu'on mange? Moi je donnerais la moitié de ma queue pour un saumon frit. J'en veux. Ah, ça va pas la tête, est-ce que t'es bête, toi? Oh, des saumons, regarde. Oh, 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 t'es où ça? Là. Oh, mais c'est vrai, oh là là, le festin qu'on va faire. Oh, ah, c'est bien. Oh, le saumon. Soyons prudents, Pinch, un saumon dans la forêt, ça me paraît curieux. C'est peut-être un piège. Oh, c'est pas ça qui m'empêche. Venez voir les animaux les mieux dressés du monde. Entrez, entrez. C'est très mauvais, ça. Allez, travaille. Tu recommenceras jusqu'à ce que tu y arrives. Allez, allez. Debout, bon à rien. Je vais t'apprendre, moi. Toi, tu oses te dresser contre ton maître? Je te dresserai, moi. Tiens. Allez, prends ça. Et ça. Et ça. Lonlon, parle-moi, Lonlon. Oh mon Dieu, quel triste spectacle. Oh là là. Oh, je veux pas voir ça, non, c'est trop affreux. Mon prince habillé comme un pute, moi ça me fend le cœur. Tu n'as pas l'air content. Hein? Je suppose que vous êtes les nouveaux membres de la troupe. Hey. Oh, ça, c'est une belle nana. Oh, ça alors, mais t'es une panda comme moi. Est-ce que je suis contente de te voir? Erreur, je suis panda, c'est exact, mais je ne suis pas du tout comme toi. Je ne suis pas une mauviette dans ton genre. Misérable, silence, tu sais pas à qui tu parles, je vois. Ce panda-là est une altesse royale, et un jour, il régnera sur le royaume des ours. De nos jours, qu'est-ce qu'il y a un royaume? Il est peut-être une altesse, mais qu'est-ce qu'un prince à côté d'une vedette? Je ne te permets pas d'être insolente. Tu piras cher ces insultes que tu viens de dire. Allez, on dira. Tu verras. Tu as une grande gueule, mais je parie que tu ne cours pas assez vite pour me rattraper. Il me semble pas qu'il avait appuyé comme ça tout à l'heure. Mais qu'est-ce que c'est que ce truc-là? Ne crains rien, voyons, il n'est pas dangereux. Je te présente mon ami Tora, le hippie. Salut. Et lui, c'est Oncle Jimbo. Enchanté. Et lui, c'est Tournecrotte, le singe le plus mal embouché qui existe. Et moi, je suis la vedette, la star, la plus grande des plus grandes. On m'appelle Fifi. Oh, t'es belle. Oui, je sais. Il faut pas rester ici. Nous allons tous nous en aller ensemble. Quoi? Que dis-tu? Viens, allons-nous-en. Il n'est pas question que je parte. Non, je suis ici, moi j'y reste. Il a tout à fait raison, je reste aussi, mais rien ne t'interdit de partir quand même. Tout seul? Si tu y tiens, cela dit, je pense que les poltrons de ton espèce devraient rester à la maison. De quel droit tu me traites de poltron? Qu'est-ce qui te permet de m'insulter? Non, mais je suis pas un poltron. J'ai plein de courage, moi. Eh bien, si tu as du courage, moi je pense que ton intérêt est de rester, d'apprendre à devenir une vedette comme je le suis. J'en suis capable, je vais te le prouver. Je deviendrai la plus grande vedette du monde. Je ne demande qu'à voir. Fais-le. Tu verras, je t'étonnerai. Ah oui, tu es sûr? Certain. Oui. Alors, je t'attends. Ouais, attends. Et j'en doute. Tu verras.
peine, le pauvre. Ma parole, c'est le prince. Enfin, j'ai rattrapé. Je vais faire son affaire à lui. Je vais lui enfoncer le crâne, moi. Hey, c'est encore vous, madame? Oh, je tombe, je vais tomber. Il est tellement gauche et maladroit, ce malheureux petit long. Moi, mais ça m'étonnerait bien qu'il y arrive malgré tout le mal qu'il se donne. Allez, allez, campagne-toi. C'est chaud, ça brûle. T'aurais pas fait mieux toi-même à tes débuts, alors inutile de rire comme ça. Fais pas ça, tu vas sûrement te casser la figure. Je le ferai. Oh non, je t'en prie, tu vas tuer. Lolo, arrête, c'est trop dangereux, non, ne fais pas ça. Non, pas le trapèze. Non, je le ferai, vous verrez que j'ai du courage. Lolo, je t'en supplie, si tu tombes, tu te tueras. Je ne tomberai pas. Mais tu n'as jamais fait ça, tu ne sais pas. J'ai peur qu'il tombe. Tu pourras revenir et je serai là pour t'accueillir. Aussi longtemps qu'il faudra, je saurai attendre ton retour. Oui, maman. Adieu. Non. À déchanter, moi je vous le dis. Quand j'en aurai fini avec lui, il brûlera en enfer par toutes les cordes du diable. Bon, qu'est-ce que tu fabriques? C'est pas tes oignons, full com, il a. Ah, c'est toi, bitch! Ben, c'est le démon qui t'envoie te débarrasser du prince, avoue-le, hein? Qu'est-ce que c'est que ça? C'est du saumon! Ouais, du saumon, ça! Oh, Panta! J'aurais juré qu'il était entré ici, mais il est pas là. Où peut-il bien être passé? Ça alors? Qu'est-ce qui fait sortir le cramé comme ça? On dirait que quelque chose crame. J'ai mauvais, j'ai mauvais, j'ai mauvais. Aidez-moi, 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 je reviens. De l'eau, de l'eau.
J'ai pas les yeux dans les sens que j'ai répandu moi-même. J'ai peur que tout le cirque brûle. Qu'est-ce qu'on fait? Eh, viens, viens, on se carapate. Mais je vois pas d'autre moyen de... Vite, quelqu'un, aidez-la. C'est un foin. Oh, la pauvre bête, elle va rôtir. Qu'arrive aux autres ne me concerne pas. Quoi, quand on joue, sauvez la vie, qu'est-ce qu'on fait? Oh, mais sauvez, allez, viens avec moi. Oh, mais on pourra jamais, comment on va faire? Eh ben, on verra. Admirable. Sans lui, nous serions tous morts. Nous te remercions du fond du cœur, mon héros. Jumbo, tu dois aller sortir tous les autres de leur cage. Et j'y vais, chef. Sois sans inquiétude pour eux, je vais suivre ton exemple. J'ai eu le temps de te traiter de poltron, même que tu es très courageux. Tu es le plus grand panda du monde, Lolo. Ça me réchauffe le cœur de voir ces flammes et de les avoir pris au piège sans espoir de pouvoir en sortir. Et Lolo est mort à cette heure. Quoi? Mon Lolo est mort? Qui te l'a dit? Affreuse nouvelle a été apportée par un oiseau de malheur. Oh, madame, il est bien mort. Le feu a pris dans le cirque où il travaillait et Lolo a plongé dans les flammes pour sauver ses camarades d'une mort affreuse. Ah, le prince est mort, héros, majesté, en vrai héros. Quoi qu'est-ce? C'est très insolent de ta part d'entrer sans même t'annoncer, sans frapper. Il n'y a plus de prince héritier. Au nom de la loi du plus fort, je t'arrête, toi et toute ta cour. Désormais, le roi, c'est moi. Le roi, c'est lui. Arrêtez-les, jetez-les en prison. Quelle joie! Le monde entier, s'il vous plaît, merci. On m'en passe pas, là, Laisse-le. C'est les autres que je veux. Emparez-vous. C'est quand même pas croyable que j'ai pu arracher mes amis à ce feu infernal. Oh, c'est vrai, Dieu, on finira par savoir, j'en ai marre, moi. Aucun autre que toi n'aurait eu le courage de s'élancer ainsi dans les flammes. Oui, c'est vrai, on ne peut plus douter maintenant de la vaillance du prince de ce royaume. Ça, je crois pas qu'il existe dans tout l'univers un héros comme moi. Oh, chante pas ses propres louanges, prétentieux. C'est indécent. Tout le monde me croyait trouillard, mais j'ai démontré le contraire. Prenons congé du prince, il faut poursuivre notre voyage. Il va falloir rapidement s'inscrire au chômage. Oui, c'est vrai, ça. Nous voilà demandeurs d'emploi. Soyez sans crainte, mes amis, nous trouverons du travail et nous vivrons ensemble. C'est vrai, tu vas t'en aller, il le faut. Pour manger, il faut travailler, mon Lolon. Bonne chance, je te promets que bientôt on se reverra. Tu me manqueras, tu sais. Beko. Au revoir. Au revoir. Remue un petit fesse royal ou moi je rentre à la maison tout seul. En avant, une, deux, en avant. Hein? Eh ben c'est ça, va en avant, moi je t'en joindrai plus tard parce que j'ai encore à faire, Attendez-moi, je viens avec vous. Oh, mais il m'énerve, reviens. Écoute, vous n'avez jamais vécu dans les montagnes, sans moi vous risquez de mourir de faim. Qu'est-ce que vous deviendrez si je vous laisse partir comme ça, hein? T'as raison, on va mourir de faim. Il n'y a pas loin une belle forêt où vous pourrez vous installer. On l'appelle la forêt verte parce qu'elle est écologique. Je vais vous y conduire. C'est vrai, tu connais une forêt verte? Tiens, pote, décidément. Je suis si ému que j'ai la trompe qui tire bouche. Oh, j'en ai ras le bol, moi, de ces histoires. Et puis, qu'est-ce qu'il prend pour un héros? On peut plus rien lui dire. Ah, bah, tu fais ce qu'il veut. Mais je vais rentrer à la maison, moi. Attendez-moi. Qu'est-ce qui te raballe? Allez, hop! Thank you.
toi, on voit que t'es pas sorti souvent de ton cirque. Oh, je parie qu'il y a des noix, moi. Ah, moi, les copains, moi. Il y a un fantôme qui m'est tombé dessus. Mais qu'est-ce que tu fais? Touche mon copain, si tu vois. Je suis tellement malheureux pour leur tricherie, je ne peux pas y croire. Quoi? Je l'aimais bien, tu sais, ça me rend triste. De quoi es-tu tellement triste, je peux savoir? Pas de la mort du prince Lonlon. Qui t'a dit que le prince est mort? Il est mort, c'est épouvantable. Ah non, je suis pas mort, voyons. T'es mort, mais je le sais bien que t'es mort, alors ne me contredis pas. Attends, mais pourquoi me croyais-tu mort? Lonlon, Lonlon, oh Dieu, merci, je suis vivant, je suis bien content. Qu'est-ce qui se passe-t-il au pays, hein? Oh là! Il y a toujours eu un coup d'état et la reine a été jetée au cachot et on est... Femme des mots a renversé le gouvernement et puis s'est nommé roi et nous a tous chassés du royaume. C'est sa bande qui fait la loi dans le pays maintenant. C'est épouvantable. Tu dois sauver ta mère et ton pays. Oui, je vais punir des mots, sauver la reine, amener la paix dans mon royaume et puis après je reviendrai. Attends-nous, Lolo. Ne pars pas sans nous. Imbécile, tu as trompé ton maître. Tu m'as affirmé que le prince était mort, que tu l'avais vu de tes yeux. Pardon, maître, j'ai été victime d'une hallucination. Tu es victime de ta petite tête d'épingle. Ah. Allez, exécution, immédiatement. Le vieux et la reine. Ouais. Toi, tu vas suivre le prince dans la forêt et m'en débarrasser. Mais s'il t'échappe encore une fois, je ne connaîtrai la paix que quand la reine, le prince et le vieux seront morts. Un tour panda bleu. Encore quoi? Ben oui, c'est moi. Conduis-moi à l'endroit où démon a emprisonné sa majesté. C'est trop tard maintenant, c'est plus à peine. Elle sera passée par les arbres si je t'ai fait. À moins de savoir voler, t'arriveras pas à temps, mon prince. Oh là là, misère, qu'est-ce qu'on pourrait faire, dites-moi. J'ai une idée, il faut que tu prennes le raccourci, c'est facile. Lequel? Eh ben, regarde devant toi, prends ton courage à deux pattes et grimpe le temps. Quoi? Fort et courageux, et tu pourras rentrer à la maison. Moi, je t'attendrai. Je peux pas décevoir maman, je peux pas lâcher. Je lâcherai pas. Thank you.
ça y est, c'est fini, cette fois je vous tiens. J'ai peur. Allez. Allez, dévorez-moi ce vieux peureux. Espèce de gros tagarre-toi! Tu cherches la bagarre, petit morveux! Qu'est-ce que vous attendez? Dévorez-moi tout ça! Gros poltron! Lâche! Pour rien, allez-y, arrêtez-les, allez! C'est un joli coup de chino qui prêche bien joué. Perlu mes jambes. Tiens, attrape ça, Aïssa, et tu vas voir ce que tu vas te prendre. Attention, il m'attrape bien, lâche. Et alors là, hein? Et espèce de ballon gonflable. Lâchez mon bouchon, mais voulez-vous lâcher? Vous êtes prêts, missiles? Chacun à sa place. 4, 3, et feu! Tu peux plus reculer maintenant, demi-portion. Oh, tu vas voir. Attends.
bienvenue chez toi. Comme je suis contente, mon enfant. Cette souffrance. Adieu, Lolo. J'espère que tu seras heureux. Allez, courage. Pas de regrets. Plus, on restera toujours ensemble et je vais t'aider. Oh, je crois pas à mes oreilles. Ah, tu peux les croire. J'ai demandé conseil à la reine et elle a dit qu'on ne doit jamais abandonner un ami qui a besoin d'aide. C'est vrai? Oh, quelle joie! J'espère que vous serez très heureux, mes chers enfants. Hé hey, Lolo, mais attendez-moi, je cours pas aussi vite. Moi, me laisse pas tout seul. Moi, des histoires d'amour, ça me fait pleurer.